lamsogo sini joto lukurongno je sini da awai show nai tongnai rongno tai nongno hai lamsog piro sini da awai show tini norok baksa jen sini ro nai tongnai norok singi mano sing to besibak studio bisingon khayo ongke tini ke tangi sing ground phakya inke mainly inke sini hot topic tabuk sol toman norok jotono saimano roman script versus devanagiri so omoni baigano public rongno opinion naina bagai ma phakya jagao borni prefer khaimela tamo sini kobrok sereng thani wo tai plus last hazana ke monon kuno political organization by India or NGO or sini kuno tak je kuno amai government ko be link kri seng sini channel le bagai se seng ora public opinion nana bagai phayo buni point of views nana bagai so ang hop khayo general sayo nai tongai hene last jor nai tongdi skip khayo onek important questions nai tongdi honke sini nai tongai viewers rok tabuk no an logi koroksa takono nugi mankhana nge phadi seng bini point of views nalene boke tamne prefer khai so sin question kono obunong nai nengle roman script they prefer khai or devanagiri obviously roman script prefer khayo because I think obozoto ni bagi easy nai and then including alada new actor script because english everyone is familiar zoton familiar tong bayo I think I would prefer roman script okay oro taksung tai kai thango why not devanagiri or ketam problem tongba first of all okay english okay we all study again chimin charan chimin sang pori phayo kobana sang tabuk chini incorporate khaika kokborok sang kokborok roman script basic ka ka bachi joto ne bagi easy thango I guess and moreover phatani boro rog so suppose english by sijak nu kha ka borte sa bai buji nai je this is mane o acha mo state ni language so on script by I don't think so they'll understand oh my god okay hambai sang omno no sini lokono phang nai mani roman script prefer khanai ba devanagiri prefer khanai sap tong nai ganono bele hambai tini sangno ka hamna sangno ke hambai ke noro khan gana sangno khana kisa muni surum ma ke karon tongo o channel owner no arnes deorma anke bini point of view sing nalen hedeba roman script or devanagiri actually roman script akhe roman script no prefer khayo angke sin logi ta book roksa bai sing malai kya angke bono sing len hedeba bin point of views le tamo roman script or devanagiri angke nagle sin kokbrok pori thenio roman script or devanagiri both prefer khai ang to roman script no prefer khainai tam ni ke jung agini thikano roman script ban pori phayo ke gobang ma school bo to tabuk english no bishibak chere rong no pori wo parents ro ke borong ni bagai bo kostong nai ko devanagiri no shinani kachini bagai hingkai to chingcha ma hingkai to gobang ma borong no prefer kai roman script no gai chungba ma no kha khayo chin bagai chini future ni bagai roman script no choose khai tu hunai jodi chini devanagiri ni bagai abo no choose khai thangka hingke gobang ma student no abo no epori thani o kebing mong phainai kachini future to asak bai paya tebo kolok ma tongkho ngai katal generation phayo borok to devanagiri no porina ni nasnaya devanagiri nang to chaya hanmani ya pia tabuk je kalai je chere ro khamsak mani je tabuni katal generation ro khamsak mani borok roman script no cha cha go ngai ka angabon prefer khayo roman script no chini government choose khaitu te chini cherai chini katal generation bagai ro one sugui abonon choose khaitu hambai ke noro binasar khanai ma kana bo kam kana rakha nono bele hambai ni time no singoro ma boge ke tino thaju bangla bom hai thaju bagan kai to phainai phedi joto no mo to lembu charawo jungbo tini first ro phayo chini area phano jung phaija ya kho tini ro phai gobang ma borok bai ma laikha gobang borok no kha onek tong to angomno sawo joto no oro phainai phedi je oran thaju ro sai nei phedi bele kothok hambai bele ke nai tong nero hambai anke lukurok norok tabo camera nugun ma khana senior charjon sikla rok tongo ke hadi borok no singnai ne bongni point of views ke bom hai nge pulena yang start khainai sini taku khorok sabai nge single tam prefer khai kobrong no porna ke roman script or devanagiri ani bio khato dong ang mane ang do roman script lang abo khayo thaipono tabok tam henai abo to kaisa personal choice hai deba ngke borok tamo bai si abo borni thani si ngke abo kaisa jotoni bagini option tong hanga saw ngke tabok salai baksa je bengali medium ni student no borok saw borok ngke to borok bengali script ei borok sinyani tam ke borok ajaga borok ni kisa confident tong ba borok ni ajaga expert
hingga sing kaisa English background nong ini sin bagi kisa difficult dong tangke obviously ani thani ang abo iko Roman script nang abo khayo prefer khayo ta hingga abon abo hike same thing je Bengali background tonai borok poto abo ke sus khani abon bagi option dong hingga balance out Mana ab kisah saya dah nilai tam Roman script nang Oke, yang lagi kisah yang kisah Roman script na. Roman script prefer. Hah? Mana tam ni tangge nang Devanagari script na ke prefer kaya. Apa itu? Tam bayo. Mana anu tu Roman script ke saja kah? Hai deba abu tu asing English pun ada orang ke sin bagi sohas klay. Ke Devanagari ke tangge apa hai? Mana tangge pun orang nang prefer kaya apa itu? Asal reason kiri semua ini. Roman script prefer. Reason bo Devanagari tangi saja ke amak itu kiri reason. Bo Roman script ni prepare kayo. Amah nang nablay na. Amah nyo. Roman script no. Roman script na. Enggak nilai reason tong. Reason mana? Reason to kore. Roman script no. Agak norok kenai mang kana borok ni borok je prefer kai mani Roman script no. Devanagari tangi ke choose kaya make borok noro abuni reason kre happen borok Roman script ni prefer kayo. Amah no. Enggak norok sayo nai tong di hambai. Enggak nilai nang kobrong no pori thani. Ni tam prefer bo script nang prefer kai ang to obviously Roman script no prefer khayo because jang charai phangsi ni simi school ni simi abono pore phayong ka bai no jang comfortable so ang kai Roman script prefer khayo why not Devanagari because of very difficult ngai thango seinani sanani porenani jang reading phanjiri mai abono porna phanjiri ya baksa to ke Roman script to jang manai tongo charai phangsi ni simi se pore mani abcd ngi se pore phayo ke jang abai ang kai mama so gota ke abai ke comfortable ngota kai Oke, sengoro sini darah korok saya malah ya. Oke, darah ni point of view sengnai lainnya boleh tam prefer kai Roman script or Devanagari. Oke, darah nengle seng tahu serai rok kobrok pori thani nengle seng tami pori ke jano hai ba ni point of view tamo Roman script or Devanagari. Sini bagai tu Roman script bagai cowok. Sini borong bagai. सबसे best ते kahamu go. Te ulni bagai betul sanai. Te ulni bagai shooting bagai serai pun jotun bagai nak hamnai te sanai itu. Nah, oke hambai dar no belake. Oke logi te koroksa manjau ka. Oke bon usung nai bin le bin prefer tamo boleh Roman script da sajak or Devanagari. Oke takok ning le tam sajak Roman script or Devanagari. Sing to Roman script sajak go. Sing je boso je sing si family. Open sing senyata. Sing ba Devanagari sing boro senyasa. Sing amba ingke tam sanai je portonai rok mane sisi maya to sing amba mane bakse buji ya confuse tong bule Roman script ta. Roman script nangta Do. Oke hambai no belake ni time no sungna rumah bagai kan no khanai ma khana nai tong di chai hambai. Oke no nugi ma khana ani logi tabuk senior national talk jon tong bayo national ta sukai asuki tong laikya. Oke borong bongni point of view senglai ne borle tam prefer kai kobrok sering tani hai dibana anke ani yang ni Devaran simino jengsono anke nengle kobrok sering tani Roman script or Devanagari bobo saja ang Roman script na saja go tangin kan ke exam unko kok borok exam rong ripro rong kan ke kok borok unko Roman script ban si answer khayo haita ke sauto na ke ni point of view ang Roman script no saja ga tam ni ke seng borok ung tonggoi sini kobrok ban joto no khaina mujugo tabung ni simiya sung do jebe kana lai thangnai sini tei tak je buskang phainai tak chini tete song generation ai brok no busung Roman script chini kokrok bai ni suru na musu ko ta sung to tei kun phan se I can see na sung English bai mang no sui phai ko kokrok bai ke sung comfortable ta oke yang kisah mai ket matang snai oke ni ang Roman script no chalo ang class 11 isimi kok borok nai pore hemeni ba tabu class semester ani engka ang Roman script bai no sinani prefer khana because ang angko ni class 11 isimi si haima ba amon ang comfortable ang jarota amon bangen ang Roman script nang yang kong ke mo Roman script na saja go tam ke kok borok hingke kisa jotu go kaham ta pore na subida ngota ke norok no belaki hambai nong ni genuine answer ma bagai ke norok nugi man khana borok sa tak sing high yorts rok je kobrok pon namu sungai rok tam script pori ke norok bon norok khana na khana ke khaklai norok na thokja khana nei norok sung bai soyo tong ri hambai anke lukrok norok nu khana video chang paithak phai sok pai kya ke tabogani last intro reach nai an bungke utpolendo deborma
angke norok ano agi bunung jak tongo angke jekatal nung nerok norok an bung saime na abon bagi sairka an bumung utpolendu deborma angke norok bahima tongka sai khanar disungno tini neo je prefer khaimani angke plus je tini sungje borok je sini video nai tongnai rok norok please comment no nongni prefer khaimani script sai khanar bi angke sangam nai nai busak bom hai tamong angke je part 2 nai roke norok sari sengta kise area o thangai singinai bas baksa borok khoni mano o area tongnai o area borok asanga haken sanai hene on bage jodi norok alkana hake sing part 2 ke alka jaga khainai so abono nongni comment important tai share like subscribe khaina ta pokdi angke tin bai gam singno nai tongni rok so hambai